Венласян шӧрин 500 квадрата метра пасьтаын. Татчӧ волыны кутасны тышкасьысьяс. Ичӧтджык залын каратэысь тренировкаяс улӧ. 11 арӧса Януш Король вит во нин тайӧ спортын. Батьыскӧд волӧ, ӧтвылысь и донъялісны выль жыръяс. Вот это наше будущее, в которое нужно вкладывать. Тайӧ миян аскиа лун, челядь сайын спортын выль шедӧдӧмъяс. Та вӧсна быть колӧны выль жыръяс, выль эмбур, мед нимкодь вӧлі волыны тренировкаяс вылӧ, мед кад бура коллялісны челядь. Сӧстӧм залъяс, пӧрччысянінъяс, мыссян кабинкаяс, выль спортоборудование. Спортсменъяслы ставыс лӧсьӧдӧма. Шӧринсӧ заводитлісны кыпӧдны кык во сайын «Спорт — норма жизни» федеральнӧй проект отсӧгӧн. А нӧшта сьӧм вичмӧдлісны регионса физкультура да спорт канму программа подулын. Ребята здесь могут заниматься. Тані нуӧдам греко-римская борьба, вольнӧй борьба, самбо да каратэ. Волӧ сюрс сайӧ зонка. Тайӧ быттьӧ выль ыджыд керка, на лоис кык зал, и ёна колӧны вӧлі нин важӧн, мед ставнысӧ тӧрӧдны. Шӧрин стрӧитісны федеральнӧй, республика да карса бюджетъяс отсӧгӧн. Ставнас видзисны 255 миллион шайт. Я думаю, это кардинальным образом должно всё. Ме чайта, мый татшӧм шӧрин восьтӧм бергӧдас спорт дорӧ видзӧдлас. Челядьлы и бать-мамлы лоӧ окота татчӧ волыны, уджавны тренеръяскӧд. Ставыс та могысь эм. И лоӧ кӧсйӧм шедӧдны ыджыд вермӧмъяс. Выль жыръяс ӧні лоины и творческӧй котыръяслӧн. Дзоньталӧм бӧрын воссис том йӧзлӧн керка. Ӧні асланыс кабинетъяс эмӧсь музыкант, йӧктысьяс и весиг волонтёръяслӧн. У нас появились новые площадки. Эм торъя площадкаяс паныдасьлӧмъяс улӧ, позьӧ уна мероприятие нуӧдны и вежлавны кабинетъяс, декорацияяс, позянлуныс уна лоӧ. Выльмӧдӧм гримёрнӧй, гардероб, мастерскӧйяс, уджалан кабинетъяс и нӧшта уна жыр. Ставыс сы могысь, мед том йӧз пӧртісны олӧмӧ ассьыс проектъяс. В ближайшее будущее нас ждут потрясающие форумы. Матысса кадӧ нин ми нуӧдам форум-фестивальяс, та кежлӧ дасьтысям, кутам водзӧ уджавны проектъяс вылын, а мӧвпыс уна, и ӧні эм кӧні ставсӧ пӧртны олӧмӧ. Том йӧз ёна водзмӧстчӧны, некод на пиысь мунны республикаысь оз кӧсйы, мӧдарӧ эм стӧч мӧвпъяс, кыдз да кутшӧм туйвизьӧн мунны, мед асланыслы сӧвмыны и республика мед накӧд ӧттшӧтш сӧвмис. Мы сегодня с вами создаём новое пространство, создаём новое отношение к жизни, создаём нашу действительность, потому что она сегодня не очень проста. Сегодня идёт СВО, но несмотря на то, что сегодня наши ребята сражаются на передовой, мы с вами здесь, в тылу, учимся, побеждаем в спортивных соревнованиях, закладываем основы для будущего. Енбиалун да ыджыд позянлунъяс олӧмӧ пӧртӧм могысь карса том йӧзлӧн став позянлуныс эм. Ӧні сӧмын верстьӧяс сайын отсыштны налы да туйдыны выль воськовъяс вылӧ. Татьяна Супряткина, Роман Кирпа, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта.